Sopite ho, hat tah na dinga Adam thusim jong isei uve. Ngailutna bulhingset ahin nei theina dinga chu lungsetna ngai hi chu. Tun jong inneipi, inneipu, ichate, itute, insopi ho lhinlelna hi dimset hi chu koimacha bulhing kiumlou. Kei jong eiphatsei nom ho dong leu chun achilphon kai hela sei ding kum ijat ham sunga anei ti chu. Eidem nom ho kasei, kadong kit leu chun sei ding hao a hao kit ding chu. Ahivanga chu la lhagao lam mit beh chu nahin beh a, nahin vet teng le kamitmo nalai tah chu hichu lungset kaumna chu. Imitmona, ihatmona lai tah hi lungset mina ihung kimu thei teng leu. I upa ho jong vanvum a tha hin nei uvin tin. Mipi jong hitima chun tha hin nei hitiuvin. I houbung chu vangam toh hung bang ding chu. Amavang sopite ho, lhagao lam mit beh ikisuhto toh kasea vang, Adam a dingin jong Eve chu lungset mel apu tapoi, athisa ahitai. Tua inneipi, inneipu, insah, inlhang, ihou lamkai ho jong hiti thou chu ahi. Hijeh chun ngailutna hui ahung nuna, kipumkhatna, thahat thahna lah a isa jiuvin, nang naum le van, lei jong van asoh itiuvin. Ahivanga la isa vang uva van soh thei mong mong lou chu ilungsung uva. Ikihei le thangtomna ding hijeng. Ijat ho jouse hachang jatna ding keuseh hijeng. Iseidoh jouseu khatna dinga thohda um jenga, vangam soh theilou chu. Ajeh chu hi, ataisei pen tah chu lhagao lam mit ihin kisuhto uva, lhagao lam lungchang ihin kol uva, Pathen toh hinkho ihiuva, ama phatsa ihung kal ihin son teng leu, tulen jong vangam hung soh ding ahi.